Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos nos amigo Alvaro Maduro, conoci den mundo di beisbol infantil aki na Aruba, cu tin basta aña ta organisando den bon direccion as a matter of fact. Na nos un Time Out cortico asina ki nos bin back, nos ta conversando cu Alvaro Maduro. Televidente, danki pa keda ku nos huntu ku señor Alvaro Maduro. Alvaro, bon tardi. Bon tardi, señor Claret. Kon ta? Saludos. Hey, hermano, saludos. Tiende, hermano, kuantu tempu bo sta bezig ku e muchanan infantil aki, beisbòl infantil? Bon, nos ta un komishon ku a drai e liga menor te ku novèmber último ei, pero nos tin algun aña kaba ta hasiel. I tambe nos ta aktivo ku esunnan mas chikitu di sinku, seis, shete, ocho ya si mi no ta erá esaki ta bira e di kuater aña ku nos ta organisá e parti di Interleague kesenan ora ku ta yega asina leu di e mucha chikitunan. Boso ta mira un desaroyo aki den? Desaroyo positivo mi por bisa ku organisashonnan nos a bai hopi atras. Hopi teamnan a kuminsá desaparesé organisashonnan òf sierto kategorianan den organisashonnan. Pero si lokual di e tiki ku tin, nos por bisa si ku e beisbòl a bai mas dilanti pasobra ya bo ta wak e ta manera un un hooiberg asina no. Ke men bo ta abou e base ora ku kuminsá nan ta hopi, pero segun nan ta sigui bai ariba e ta filtra e ta bira ménos i e e muchanan ku ta gusta òf ku ta hopi bon den e deporte ta kontinuá, otronan ta val uit de boot. Anto esei ta hopi alarmante si. Bo sa, mas amplio bo base ta, mihó e ta pa e deporte? Korekto. Esei ta, esei ta hopi importante pa indiká ku nos mester di organisashonnan. Ya sin organisashonnan bo no tin, bo no tin muchu na donga beisbòl i den foral den e parti e base, parti abou na unda ku bo mester, mester di e hóbennan pa asina ei bo forma tim i pa asina ei nan forma parti di bo kampionatonan esenan. Unda bo ta mira por bin mehorashon i kiko mester? Mi ta kere e organisashonnan mester pone mas énfasis riba nan nan bases. E sinku, seis i shete, ocho ta unda ku nos ta perdiendo hopi hóbennan ku Dikon? ta bayendo otro Mi ta kere e e e ya e kompetensia onderling di beisbòl ku futbòl ta dos grandi. Hopi muchanan ta kis pa bai, mi ta kere ultimo añanan pa futbòl, pasobra nan ta hunga djasabra so, mayornan tambe ta wak esei komo un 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 algo pa nan ku nan tin e djadomingo tòg liber kompará ku e mundu di beisbòl. Dus beisbòl tambe tin ku bai hasi un kambio ku aki ta bai yega ku por ta ta hunga un wega un bia pa weekend, anto asina tòg e keda leuk pa e mayornan tambe i e muchanan paso awor ku e hungando djasabi djadomingo ta pone ku e muchanan ta kis mas lia pa futbòl i no beisbòl. Bo sa mi ta kere mi ta kere bo bo buska diferente kaminda bo bo por usa buska hustifikashon pa esaki pero mi ta kere ku AVB strukturalmente tin un stap dilanti beisbòl. Sí, mi ta kere esei esei no ta un un sekreto. ku AVB tin hopi mihó struktura ku e deporte di beisbòl, no den Little League so, pero den e full kompará ku e Liga Menor tambe. I esei ta duna nan e edge te ainda riba beisbòl i tambe hopi plaka vanuit AVB, vanuit FIFA ku ta yega pa e klupnan i pa asina einan draai i hasi lokual ku nan ta hasi. Pero mi no ta kere i mi no ta mi no ta pèrdè speransa ku un dia kosnan por bòlter i bira asina bèk pa beisbòl. Pero si e ta alarmante, si mi por bisa si ku nos tin ongeveer un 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 sheteshen diesun, sheteshen mas ku 120 mucha, sheteshen ta hunga beisbòl di kategoria sinku seis te ku diesinku dieseis pa un isla esei ta hopi tiki. Dus Bo ta bisa ku nos mester por mihó, nos mester por bai bèk manera ántes kuando nos ta surpasá riba mil mucha den e kategoria Liga Menor di sinku seis te ku djesinku djeseis, pero awor ke ta hopi tiki. Bo sa ku tin diferente skol di beisbòl aki na Aruba ori, tin diferente akademia di beisbòl. Kisas e problema ta hinká idea nan, mi ta wak, ami ta wak strukturalmente, mi no ta wak kende ta na la nada kesei. Mi ta wak strukturalmente kiko por ser hasi pasobra ku ora bo ta bon bezig ku beisbòl bo mester aserká tur e chikitin ei. Nan mester tin e mesun chèns pa desaroyá nan abilidatnan ku hopi tin, talento nos tin di sobra, nos demostrá esei hopi biaha kaba, pero si bo no usa nan trempan bo ta pèrdè nan. No, esei ta korekto. Dus mi ta kere ku tur e akademianan nan tambe ta dunando di nan parti, dus e mayornan ta paga pa e servisio ku nan ta haya dor di manda nan yu akademia, pa asina nan haya mas ripetishon di e wega, dus si ta filia, si e ta bati, ta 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 picha y otro aspectonan di di krachttraining tambe strength and condition cu e e academianan ta duna pero e tin un prijskaartje na dje sabiendo como como organisacion abo ta train por ta dos bia pa siman y bo ta duna tur esey na un manera cu nos bisa gratuitamente bo tin cu pone un ora y mei pa dos ora den bo training strength and conditioning filiamento bateo picheo Coremento di base, defensa y todo, abo tin cu dedica den den un dos ora, locual cu anan por ta ta haci tres, cuatro bia pa siman, depende kico e mayornan ta paga na e academia. Pero e muchanan cu ta bay ta hayando mas ripeticion cerca nan, pero na un prijs carchi. Dus e ta e ta algo bon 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 pa wak y nunca igual locual cu un academia ta haci y un organisacion ta haci. Televidente, laga nos bay un time out cortico asina ki nos bin bek. Nos bin bek riba e ultimo pidikinan di Cu ta interesante, por cierto, pa desaroyo di nos beisbol aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Alvaro Maduro. Alvaro, bo ta kere ku Little League mester tin su propio akademia di beisbòl? Ya, mi ta kere si nos koi e lokual ku e idea ku AVB a hasi di koi e selekshon di sierto kategoria, mi ke sa tabata U diesun, mi sa sigur, si tabata muchanan di nos skol kamba bai, ku ta forma parti di e selekshon, ta forma parti di e proyekto di di hinka nan den un skol huntu, anto train mainta, anto bai skol mèrdia, anto ku un rooster un tiki mas fleksibel na unda ku e muchanan por train mas nan deporte spesífiko ku den e kaso aki ta futbòl i i despues hasi skol. Ke men si algu asina ei, mi no ta bisa ku no tin hende pa beisbòl, pero e ta e ta e ta algu ku ta wòrdu individual. Pero esunnan ku ta forma parti di AVB su selekshon, anan si a bai den totalidat den e programa i nan a bai Hulanda tambe recibi unda cu nan a mira accion, pero por ta ta algo cu Baseball di Aruba tin cu puntra pensa y wak si por yega na dje. E cuenta di school ey, un ta cos nobo. Hopi tempo ta existi na Hulanda caba, nan ta yama loodscholen. A bira tempo pa regula deporte aki na Aruba y caminda cu wak, studio ta ta hopi necesario, nos sa esey. Deporte ku estudio ta man en man nan ta bai ku otro. Bo no ta bai eliminá estudio, pero bo ta bai ahust'é na e sirkunstansia di e atleta, a lo menos e atleta élitenan, ku nan por haña un chèns, uno, desaroyá nan abilidat personal komo deportista i nan inteligensia. No, serio sigur, mi ta kere mester bin un top sportschool den e caso aki, unda cu e hobennan cu ta forma parti di e categorianan, si cada biaha un otro categoria, si ta U diesun, U diestres, U diescinco, asina ey, den e caso aki di baseball tambe tine, anto na unda cu bo ta pone grupo ey hunto na nivel nacional y nan ta volg un programa structura bou di coachnan y dirigentenan y tambe e educadornan den e caso aki cu ta duna nan guia tambe di scol paso esey ta e yabi e scol e scol ta e yabi unda cu ta abri diferente portanan pa bo y ya si e toca un mucha pa firma por ta na dieseis aña ey ta leuk pero esey no mester ta e meta tur aña cu e hobennan di dieseis aña ta firma. Y y y djis pensa that's it. No, nos tin cu pensa op larga, lange termijn cu e hobennan aki ta bay un scholarship, bay Merca of otro parti na unda cu nan por sigui nan deporte. Den e caso aki nos ta papia di mundo di baseball, nos lo ta desea pa nan bay school na Merca y asina ey e keda sam sam haci deporte y haci school. Bo sa, gana ta hopi importante. No, gana ta importante. Pero na cierto edad e participacion ta mas importante cu gana. Y segun mi kisas si den time por bin un ahuste. Sí, mi ta kere, wak, den e chikitonan e partisipashon, e deporte mester keda leuk. E, wak, deporte di beisbòl ta kompetitivo. Tur spòrt ku bo hasi bo ta kompetí ku otro, pero e no mester ta e meta di gana so ta mas importante, pero siña mucha básiko i zòrg pa e disfrutá di e wega pa asina ei bo tine pa pa largo plaso den e mundu di beisbòl spesífiko ku nos ta papia aki. Anto e ganamentu ta kuminsá ora bo bira mas grandi esei toka bo. Gana no ta tur kos den bida pasobra tin bia bo ta pèrdè, bo ta siña di dje, bo ta bira mas duru di dje. Pero si bo ta pensa ta gana gana anto ora ku bo kuminsá pèrdè anto ora bo no por deal ku esei tambe ta bin un parti fal anto den bo bida. Anto esei ta hopi bon pa nos Siña muchanan, tin bia gana ta bon, pero ora bo pèrdè tambe bo ta siña konosé bo mes i siña kon pa deal ku e situashonnan ora bo pèrdè, kon nos ta sigui, kon nos ta kontinuá. Pasobra sukses ta fásil, sukses bo por traha pele fásil, pero ora bo haya un dal, kon bo ta sali f'dje, kon bo ta sali f'e slump. Anto e kona ei ta e kona ku ora bo pasa den vários bia so bo por bisa, ey asina ki mi ta trat'é i asina ki mi tin ku sigui dilanti. Último pregunta, kòrtiku. Kiko segun bo falta pa duna un mihor produkto di beisbòl aki na Aruba? Mi ta kere e samenwerking pasobra nos tin hopi akademia awor aki awor i hopi guera onderling di eseinan tambe. Mi ta kere un mihor samenwerking entre nan anto asina ei pa nos mehora e produkto di beisbòl. Esei ta nos tur ta traha p'e komo organisashonnan, Academianan, diferente scoutnan of hendenan priva cu ta traha, un meta nos tin pa mehora e producto di baseball y mi ta kere samenwerking onderling y y gezond. Ya, paso nos por nos por competi cu otro pero na manera respetuoso y cu disciplina na na e e deporte tu manera mester ta. Ba dal e clavo riba cabes. Pero mi tin cu bisa algo mas acerca tambe riba esey. Mester bin, nos mester cuminsa pone nos bista den tur, nos tur hunto cu ta stima beisbol den mesun direccion. No por ta rancando un paki un paya, bo ta stroba e desaroyo. Awo, e miedo cu mi tin ta di esaki ta, si bo no tin sèn, bo ta morto, ma perde un seis, shete Sander Bogaerts. Pa motibo cu e mucha su mayornan kisas no ta ta por a cumpra un guante, un whatever pa nan. Bo ta comprende? E ta costa un tiki placa, mi ta comprende esey. Pero eynan maneho ta hunga un rol, maneho di deporte ta hunga un rol. Sí, mi ta kere beisbòl ta un deporte hopi kostoso, material ta kostoso, pero una bes bo yega na un sierto nivel e mester e mucha mester biaha, e mucha mester haya exposure, anto e ta e tin ku sali for di Aruba pa haya esei. Mi no ta bisa ku skouder no ta bin kinan, pero mas e bai hunga afó, mas eksperensia ta haya, mas e por deal ku e situashon, anto mi ta kere si bin un algu mas strukturá, manera AVB tine, unda ku e hóbennan ta haya oportunidat di sali bou na nivel nashonal, anto e ora ei e tur e kos ei no ta kai riba mayor. Mayornan ta zorg pa e mucha bai training, mucha ta bai su training di fisica, su materialnan ta cumpra, pero si e mayor cada bia tin cu saca tanto suma di dollar pa bai Merca of pa bai den den region pa asina ey e mucha worde exposure pa asina ey e logra su soño of su soño of sea ta sea sigui studia of firma profesional, mi ta kere mester bin un algo mas miho regula cu asina ey hobennan cu talento ta haya oportunidad bou di bou di e bandera di Aruba. Televidente, Corda bon loke manera ki bisa awe. Mas claro no canta un gallo. A bira tempo pa nos, pa tur cu ta meti den baseball, cuminsa pone nanishi den mesun direccion. Aki nan ta cuestion di, aki nan ta cuestion di amor patrio, aki nan ta cuestion di traha hendenan capacita y cu tin un disciplina unico. Pasobra den deporte, ta e unico cu bo ta haya depor un disciplina increibel. E maneho di deporte mester dirigi pa desaroyo for di chikito te grandi y e posibilidad cu di chikito te grandi haya mesun chance pa desaroya su mes. Dal momento Tetris di toch kico ta best of no. Awe cu gran honor den nos programa djawe nos amigo Alvaro Maduro. Alvaro, masha danki, brother. Sigui haci bunita trabou cu bo sta haciendo ya, pasobra cu su frutonan lo bay papia pa nan mes den futuro.